Amaphelo langosonto khubo noqunto mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa Friday 22 April 2022 lusuku lothaka ke apho sihlanganisa khona amayeza, and the pattern so far has been since on Wednesday singathaki sithetha ngeyeza elithile, on Friday siye silithathe la yeza silidibanise nabanye sithake. Namhlanje ke sithi Thandeka phakathi kwabantu, whether kusemsebenzini, kusecaweni, in your community, wherever you are, nje kwindawo enabantu, thandeka. Kaloku what we need to keep remembering kukuthi ezi zinto ezikungcolisayo spiritually zihamba ziyelelane nezi zinto ezikungcolisayo physically, because by walking down the road mntanomhle physically uba mdaka, that's why you wash. Spiritually is the same. As you walk down the road unyathela phezu kwezinto ezishiweyo ukuthi kuthiwani mazithwebule inhlahle. Ezi zinto nje buhamba nje, omnye ulahle into zakhe ukuthi zisuke kuye kuthiwe bonke abazawugqitha kule ndawo makwenzeka into ethile ube ngomnye wabo ke mntanomhle. That's why you need to cleanse. Siyayiphinda-phinda loo nto. Even if indlu is closed with curtains, but if you can leave that house for a week, xa ubuyayo you can tell ukuthi apha kuyafuna utshayelwa. Nawe ke spiritually noba uzivalele endlini you get dirty spiritually, so you need to cleanse. Sithetha ngaloo nto ke namhlanje sithi khawuthandeke phakathi kwabantu. Siphethe yena ke uMababaza namhlanje, simdibanisa namanye amayeza ukwenzela uba ubabazwe mani xa ungena phakathi kwabantu kuthiwe nanku engena unyana kanantsi, intombi kanantsi, khanimjonge nanku efaka izandla epokotweni nobunemali. Siphethe loo nto ke ukuthi nje abantu bakucacela, ungabi ngulo mntu xa ungena erumini, xa ungena kuloo ndawo abantu either keep quiet okanye one by one bakushiye ingathi nje wena ngumntu lo onuka iqaqa. Uyabona xa unuka abanye abantu they just don't like you for no reason. Masingene kuyo ke lento ethi masithandeke. Step 1 ke, as you always hear us speak, qala uzikline, ukhuphe izinto ezimdaka phambi kokuba ungene kwizinto zothandeka. Siqala ngalo ke eliyeza uMababaza besilincokole man. Khawubuyele kula video besithetha ngoMababaza, sathi is like a green onion. Yabona mos onion is greenish whitish, that's your typical onion. Sithetha ngayo ke uMababaza liyeza elizilumelayo eli, liyeza elihle eli elingena kwizinto ezininzi, asizuliphinda bese silincokole. Uyalithatha ke kule combination yanamhlanje ulidibanise namanye amayeza. Sifaka inqwebeba, we have discussed inqwebeba extensively. Ungahamba uye kule date, lithini neligama, uye kulo video bendikhangele lo gama, uye kulo video esasincokola ngayo ngenqwebeba. Ukuba uya kwezinye indawo bathi ngumahlabekufeni, ungazibhidanisi ke nomahlabekufeni ixolo, kuzawuthiwa umahlabekufeni igaqa, yiyo inqwebeba. Thina ke siye sixobule nje noba udanga wofika ngaphakathi deep, xobula nje usikasike ngesikere ngaloo mela, fake emayezeni sifumane ilabatheka. We're not married ke noba yilabatheka okanye yinkomfe, is the same. Eyokuba amagqabi angafani ngaphezulu, ubuninzi babantu abayi emahlathini bafumana igaqa selikhona, whether kuthiwa yilabatheka or inkomfe, man, is the same and the uses are generally the same. Fumana ilabatheka wena kuthiwe yinongwe kwenye ikona, ngamagaqa ke la esesiwabizile so far. Ximfi womise lento ukuba ufuna ihlale ininzi. Sifumane naliyeze kuthiwa isicimamlilo, bathi icimamlilo. Yeze li-right nalo eli nalo esilincokoleyo. Uyabona ke la mayeza ukuzotsho ngoku siwadiscussile, you can see the picture. Abanye abantu bafuna ubona ipicture, kuzotsho ngoku you can go uthi cimamlilo, Vusilanga, udibanise lo magama amabini, iza kuthatha ukufaka kula video ulibone nali cimamlilo. Nantsi discussion sayincokola lento, sathi yayicima imililo, i-court cases, i-heart burns, even i-burns ezi xa une-burns. Saya kuMagwazucaca naye simdiscusse extensively and intensively. You can see the pictures. Eli ke iyeza ke mntanomhle ayilogaqa,
either uzawufumana iyilo bark, iyilo nto iyiyo. Thina sithanda usebenzisa the roots ukuba ufika apha ekhaya uzothenga. By the way, onke la mayeza akhona apha ekhaya la siwancokolayo. Thina sithengisa the root, not the twigs and ezazinto, because the roots are stronger. Sidlule sithi ufumane unukani ikhambi, not elaxolo limnyamana, not that one. Sifuna unukani ikhambi for purposes yalento sikuyo ngoku, because lo nukani ikhambi uwenza lento udibana nalamayeza kuzotaka lento sifuna itake. Unukani ikhambi naye uzawuthi ubufikile apha ekhaya okanye usibhalele uthi ukubana ndicela unukani ikhambi, siza kuthumelela. Ixesha elininzi ke silithumela selomile, singalithumeli lisemanzi, because xa sithumela iyeza limanzi lifika kuwe mntanomhle selingundile. Can you imagine if you're going to drink into ene-fungus? If into ine-fungus, yeah, it takes umntu onesibindi to drink. Sithi sidumbu uphuma endlini, apho sikhupha into ethe yabekwa yasisidumbu ukuthi uyathunzeliswa kwezi ndawo. Yabona ngelinye ixesha xa bekwenza uba ungathandeki, when you get into the room it feels cold spiritually. Batsho abantu bangakuthandi. Ngoku sikhupha loo nto yenziwe isidumbu phakathi kweli khaya. Usisidumbu kuve xa kuthethwa ngakuthi usisidumbu, usisidumbu kuthiwa wafethwela umnqwazi, wenziwe isidumbu esithile. Sikhuphe eso sidumbu ke mntanomhle, sithi la mayeza wagreyithe, wangqushe, noba wenzeni uwamixe. Apha sithi eyona nto ingasuke ungayigaleli kakhulu yinto oqonda uzawureacta kuyo. We don't wanna say which one. Iya ngawe. Yeah, iya ngawe. Uzawasoka la manzi, we normally use i-3 litre ke, wasoke in 3 litre, uzawusela a litre per day. Uyibambile. Kwangala manzi uzawuhlamba ngelitha per day. So it means wena you are working outside and inside kuwe 1 litre every day. When you are done ke after u-3rd day ungalitsiba usuku uba uyafuna okanye ungatsibi kasuku, uye kule ilandelayo. Ufuna umbiza uhlaza ke, green umbiza. I'm told uba ukhona umbiza omnyama. They are going to send me from Joburg, mhlawumbi ungafika engekapheli leveki siya kuyo. Ndiyafuna ubona lo mnyama umbiza unjani. Thina sisebenzisa lo ugreen. Fumana umbiza, and ukuba uzifumanele ke ehlathini mntanomhle ukuncedisa uba ungqushe usafika, because ungqushe kanzima after ixesha okanye uchope ibe yiloo nto manageable. Ngumbiza lowo ogreen. Ufumane iphakama. Xa sithetha ngephakama ke sithetha ngeli laphezulu. Uzawuthi xa uyithenga uzawufumana ezi twigs ezifuna uba greyish. Ukuba wena uye wafumana imfe yenkawu, you can also use that one. Andithi imfe yenkawu nayo liphakama, but is a different kind. Yona izawuba namagqabi ngathi ngamakhasi ombona okanye ingca efune ukuba namagqabi amakhulu. Imfe yenkawu from a distance ungade uthi ngathi ntoni ezinto ezinjengomabele edyongosi, amagqabi. I'm just trying to describe ukuba ayifani nale inamagqabi angathi arabari, your typical phakama. Fumana iphakama noba leliphi, but kula aphezulu, ungasebenzisa amabele edyongosi okanye amanyalo maphakama. Ufumana umaguqu. Fumana umaguqu uthi ufuna kuguquka izinto ehlwele zakokwenu, uthi ufuna ziguquke zijonge kweni. Nabe besithi baya kufulathela mabaguquke, sifumana yena ke umaguqu. Fumane ke uzawufika seyiloo nto echopiweyo kwezo kona, and yathanda uba zii-twigs because kaloku amayeza la angamaxolo sawagqiba. Fumana uvulindlela. Fumana uvulindlela. Sisilawo ke uvulindlela kweminye imizi, njengoba nayo umaguqu isisilawo nje kweminye imizi. La mayeza ke ukuzotsho ngoku ngamayeza angenayo kwizilawo. What do we mean? Omnye umntu xa izibethela nje isilawu for yena, not esenza umsebenzi wekhaya. Andithi xa wenza umsebenzi wekhaya usebenzisa isilawu salapha ekhaya. Kanti xa uzenzela nje uzihlanganisela izilawu for wena, uyawafaka nalamayeza. So ovula indlela bayangena kwizilawu bona oomaguqu. Ufumane impendulo ebomvu isirhwexe. Sisilawo nayo. Thatha wena yonke lento sesithethe ngayo
ngqusha udibanise mntana omhle njengoba ubusenzile ngasentla wangqusha wadibanisa ezi zinto njengoba sizincokola oluhlobo ukuba ayikho enye yazo. Fika wena kuloo ndawo uthenga kuyo amayeza ubuze uba xa ingekho ethile ndingafumana eyiphi, ndifuna ukwenza into ethile. Xa ufika pha uncokole nalo mntu amayeza uzawuxela uba xa ingekho impendulo yeyiphi esebenza njengayo ufumane uzibuthe. Sithi not ibutha. Yabona ke emayezeni xa ufikayo uzawufika uthi ndifuna uzibuthe, babuze uba owuphi, uzibuthe kuzawuthi uzibuthe omhlophe. Nguzibuthe okanye kuthiwa isilawu samakhosi, ungayazi uba kutheni kuthiwa nguzibuthe omhlophe because ayikho mhlophe le nto inguzibuthe. Bazawuhambe bahambe ke laa nto kuthiwa ngumhlume kahloyile bazawudinga uzibuthe kwayona. Le sithetha ngayo nguzibuthe uzawuba bomvu, bathi sisilawu samakhosi. Sifuna loo nto ibomvu, izawufika ingamatyutyuni ngathi grapes e-dried okanye ifike iyinto engqushwe ya-very fine. Sifuna lo zibuthe unjalo kuba sifuna lo osisilawu. Ayinguye uzibuthe omhlophe, ayinguye, ayililo ibutha. Ibutha lilodwa. Ufune usuka sambe. Bangakuntlonti ke mntana omhle bakunike isiqunga. Smell it. Kufuneka inuka ilemon. Ukuba ayinuki lemon, ayiyo ukuba inelinye ivumba yiyeke. Uthi wena ufuna ntoni? Usuka sambe. Lastly, ufumane ilicorice. Ufumane umlomo mnandi. Licorice. Uyabona ke ezi zokugqibela, they've got izimele ezimnandi. One has got ismell, enye izawusmela njengelicorice if your nose are strong okanye itaste njengelicorice. Licorice ke zezaa switi zimnyama, uyazibona ezaa switi zimnyama. Thina sithi licorice. Sitsho thina siyakhumsha mos licorice, thanda rice. Dibanisa wena ezi zinto uzingqushe uzidibanise. Do as we did before, exactly njengoba senzile kula manzi. Uthatha la mayeza in equal parts okanye ngokwalo mlinganiso luthandwe nguwe, usoka in 3 liter, you'll wash ngala manzi ebanda as before. Sithanda uhlamba kusesekuseni ke mntana omhle, omnye afuna uhlamba xa kutshonilanga. I-trick is xa ugqiba uhlamba ngeyeza suphinde uhlambe immediately because you are washing ela yeza off. What a waste. Yithi xa ugqiba uhlamba uhlambe ngalo liyeza and then ukuba uhlamba late ulale iyeza lilale kuwe. If uzawuhlamba ekuseni uhlunyuka iyeza lisemzimbeni uzawuphalaza ngeliyeza. Yabona with this one because ikwazi izilawo ezi usenoyibetha ibhekile yakho ekuseni. If uzawuhlamba ekuseni ibetha ibhekile apha ke noba inyukanga lawuba khona kodwa ugwebu and then you wash. Phalaza mntana omhle as into iza kugayida uba uphalaza kangaphi, uphalaza njani. Uthi uthandeke, uthi naxa uthetha kamnandi mani. Naba bantu bengasakufuni bathi utheni ubhele eske wacace, kutheni ngathi uske wamhlotshana nje, thena laa ntamo yakhe iske noko yafuna uba rawundana, kutheni eske watshintsha nje ubhele. Nakho ke besikuphethe sithi masithandekeni masiqhakazeni mani, masithi singena kobu busika singene in style. Camagu ke siyekilale.